Blue Connect est spécialisé dans la gestion de clients à distance dans le monde du voyage et ils sont en pleine expansion. Bien sûr, Vincent, nous sommes en train de recruter actuellement 200 conseillers clientèle. Donc, si tu es à l'aise en anglais et en français, que tu es disponible pour travailler sur les horaires décalés, que tu es motivé et que tu as envie de faire carrière dans le domaine de l'aviation, n'hésite surtout pas et envoie-nous ta candidature via les coordonnées qui s'affichent à l'écran. Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Bruno. Eh Bruno, to kapav get enn zafer pou mwa? Ki zafer, man? Eh, ki se sa, Dave? Eh, mo pa ti anvi trouv bann gala, mwa. Eh, aret fer zes do, koumadir zame to trouv enn zouti dan to lavi. Mo deza trouv zouti, mo pa ti anvi trouv pou twa. Non, Bruno, get sa, mo kouma gagn enn bouton la, gete, gete, gete. Hein, gete. Ta man, mari vilin sa. Mo dire latet vin diesel. Ki bouton la? Non, to ke pa, frer. Eh, to enn sovaz. E to krwar akoz mo tro kas tiyo? Kapav. To leterman to fer li souvan. To dra pe fer lake biro sekirite sosial, pe rod pansion pou tou bann piti ki to'nn fer ar li. Ale. Eh, to kone, dapre seki mo pe trouve la, to gagn seki nou apel ti zizi moulouto gampi. Li grav? Wey, to bizin koupe. Eh, bouton la? Non, leng la. Eh, ale do. Eh, be, to pa ti al zwenn sa ti 35 la lot fwa la, to deroule ar li? Wey, ta, eh, to konn mwa, normal deroule bien pas. To met par desi? Non, eh, lapo, lapo, to konpran, wey. Eh, bann tes la ki dir? Wey, mo'nn gagn STI. Pa tro grav, mo'nn gagn tretman. Trouve sa va aprann ou lot kou met kapot. Ena de trwa love condom dan tirwar laba, pran.